3 декабрдан алып 6-на тиклем башкалала бизнес адналыгы үтә. Сарала Кытай, Казакстан, Үзбәкстан, Белоруссия һәм башка илләрдән эксперттар катнаша. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студиялы Гүзәл Мөхәммәтьянова. Сараның мөһимлеге һәм әһәмияте турында студиябыз кунагы Өфө фән һәм технологиялар университеты доценты, икътисад фәннәре кандидаты, стратегик эшләнмәләр үзәгенең бүлек итәкчесе Розалия Шәрәфуллина белән әңгәмәләшәбез. Розалия Радмировна, һаумыгыз. Бизнес адналыгы секторында үткәрелгән сараларның төп әһәмияте нимәлә? Белүегезчә, бизнес адналыгы берничә көн үтә. Кичә икътисад һәм бизнеска арналган көн булды. Бүген хукук һәм юридик һорауларга арналган көн. Иртәгә Ялта халыкара икътисади форум була бит инде һәм 4нче көн ул инвестициялар һәм халыкара мөнәсәбәтләргә арналасак. Беренче көндә бuna нинди проблемалар күтәрелде? Ул бизнеска һәм гомумән икътисадка арналган проблемалар, мәсьәләләр күтәрелде. Бик күп һораулар булды һәм төрле килешүләр һәм шулай ук интеллектуаль собственность турында сессиялар, панель сессиялар үтте. Бизнеста асылда ниндәй каршылыктар бар һәм шул каршылыктарда нисек еңеп сыгарга. Яңа бизнес булганмы ул яки электән эшләп килгән бизнес булганмы. Шулай ук бына B2B дип аталган һөйләшүләр ул бына төрле партнерлар бер-бере менән килешүләр төзеп, тәҗрибәһе менән уртаклашалар. Бик мөһим роль уйнай был форумдар һәм күп мәсьәләләр күтәрелә. Сарага төрле өлкәләрдән, сит төбәктәрдән, сит илләрдән килгән экспертларның килүе Башкортостандың бизнес өлкәһендә уртаклашыр тәҗрибәһе зур дип дигәндә аңлатамы? Беренчедән, Башкортостандың гына тәҗрибәһе белән уртаклашу түгел, был Башкортостандың имиджын күтәрү. Чөнки ошондай югары кимәлдә үткәрелгән форумдар һәм төрле саралар безнең Башкортостан шундай югары кимәлдә үткәрә ала дигәндә аңлата. Һәм был брендка йогынты яһай. Башкортостан республикаһы менән танышып була бит инде. Кемдер беренче тапкыр түгел бында ошо бәйләнешләрдә ныгыту дигәндә аңлата. Шул яктан был бик мөһим сара. Бына әлеге безнең санкциялар вакытында бизнес төзү һәм халыкара мөнәсәбәтләр катмарлашты бит инде. Шуның өчен безнең менән дуҫ булган илдәр менән халыкара мөнәсәбәтләрне ныгыту ул бик мөһим. Бына килешүләр безнең Кытай, Үзбәкстан, Төркия, Африка илләре, Казакстан һәм бына Индия шул ук, башка илләр, Белоруссия, бөтәһендә әйтеп үтмәһәм, гафу итегез. Шул илдәр менән аралашу һәм икътисади яктан нигез булдыру ул уларга ла һәм безгә лә ике яктан да шундай югары үсешкә китерүе мөмкин. Урта Азия илләре менән бездә шулай ук туризмда бездә кызыксындыра. Уларга ла безгә лә нимә күрһәтергә бар бит инде. Шулай ук бына санатор курорт ягынан да файдалы килешүләр төзелә. Һуңынан инвестициялар ниндәй өлкәгә күбрәк ялеп итергә һәм нисек итеп уларны дөрес юнәлешкә ебәрергә, сауда һәм сату мәсьәләләре күтәрелә. Безнең өчен һәм ошо безгә дуҫ булган илдәр өчен был саралар
нимәһе менән мөһим? Безнең икътисади бәйләнештәрдән ныгыту, халыкара мөнәсәбәтләрне үстерү, бизнес бер-береһен танып, белеп, партнерлык яктан килешүләр төзү, һуңнан инвестицияларны күбәйтү, шулай ук товарооборот, торговый оборот буенча ла югары күрһәткечләргә ирешү. Кредит алу катмарлашты, гомумән әлеге вакытта үз эшеңдә асу отышлымы? Әлбиттә, бына һуңгы тапкыр Үзәк банкы учет ставканы күтәрде бит инде 21%-ка. Был кредиттарны алуда ла катмарлылыктар килтерә, шулай ук ипотека алуда ла. Әлбиттә, ошондай югары процент ставкалары бизнеска ыңгай йогынты яһамай. Шуның өчен асуы, бизнесты башлап китүе, әгәр дә һинең первоначальный капитал юк икән, авырга туры киләсәк. Әмма ләкин нимәне әйтер инем, бына кешенең күңелендә шул идея яки энтузиазм һәм ышаныс бар икән, ул ниндәй генә өлкәлә эшләмәһен, шул ук бизнес булһынмы, аткарып сыга алыр дип уйлайм инде. Бизнестың нинди өлкәһендә үз эшеңдә асу табышлы әлеге вакытта? Әлбиттә, был ул әйтеп, бына ошо өлкәлә күбрәк милек була, был өлкәлә тизрәк килем алаһың дип әйтергә була, әлбиттә. Әмма ләкин һәрбер кешенең үзенең индивидуаль теләге бар бит инде. Бына, мәсәлән, икътисадчылар 5 төрле фактор производства, ресурстарды атай ала. Ул бына иң мөһим 3 фактор, ул русча әйтеп китәм инде, капитал, труд һәм ер, земля. Һәм бына 2 яңа фактор, ул предпринимательские способности, бына мин нимә өчен бына әйтәм. Һәм 5-нче информация һәм белем. Бына ошо предпринимательские способностьны ни өчен ошо мөһим факторларга индерделәр. Чөнки әгәр дә кешенең, бына һәрбер кеше бит бизнесмен була алмай. Әгәр дә кешенең навыктары юк икән, яки теләге, яки бына шул способностьтары, ул эш бар сыгыру бик авыр. Әйе. Шуга был индивидуаль рәвештә, шуның өчен мин булай итеп әйтә алмыйм инде. Бына был өлкәлә башларга кирәк яки кирәкмәй дип. Был катмарлы осорда сыгымдарды һәм килемдәрне нисек дөрес исәпләргә? Нинди кәңәшләр бирерсегез? Әлбиттә, сыгымдарды исәпләгәндә иң тәүҙә, бына, мәсәлән, ай һайын һеҙ сыгымдарды исәпләйһегеҙ икән. Мәсәлән, бына һеҙ кредит, обязательный платежка инә бит инде. Шунан һуң жилищно-коммунальные услуги. Шунан башка иң мөһим сыгымдарды һанап куяһығыҙ да, башка, мәсәлән, бик мөһим түгел сыгымдарды айырым ҡарайһығыҙ. Һәм, мәсәлән, 1 ай үткәндән һуң һанап сығараһығыҙ. Бына ҡайһы бер сыгымдар һеҙгә кәрәк булдымы, әллә юҡмы? Бәлки һеҙ дөрөҫ итеп ошо сыгымдарҙы, ошо килемегеҙҙе ҡулланмайһығыҙҙыр. Шуның өсөн ошо бюджетты һанау, ҡарап барыу шулай уҡ мөһим. Бына халыҡтың мутлашыусыларҙан, көн аша тиерлек мутлашыусыларҙан зыян күргәннәре тураһында ишетәбеҙ. Һандар бәләкәй түгел. Мына мутлашыусыларҙан һаҡланыу саралары нинди кәңәштәр әйтеп үтерегеҙ, нисек мутлашыусыларҙан һаҡланырға? Шуны әйтер инем, был финанс яҡтан, бына 2 факторға бәйле. Финанс яҡтан грамоталы булмау һәм иң мөһиме психологик яҡтан мутлашыусылар баҫым яһайҙар. Психологик яҡтан
ике Юнәлеш? ике юнәлеш бар. Беренчеһе ул халык безнең ышанучан бит инде, ярдәмсыл. Икенчедән ул курку тойгыһы. Мәсәлән, менә хәзер яһалма аң үсешкәс, һезгә менә аудио шылтырату яки видео шылтырату була ла, һезнең дуҫығыҙ яки ағайығыҙ, апайығыҙ миңә аҡса биреп тор, ашығыс рәүештә ти бит инде, һеҙ бит инде ярҙамсыл, киң күңелле кеше, ышанаһығыҙ, ебәрәһегеҙ. Мына ҡайһы бер Һәр мәғлүмәтте тикшерергә кәрәк, шулай бит? Тикшерергә кәрәк, әммә ләкин тикшергәндә һеҙ шылтыратаһығыҙ, һеҙ был мутлашыусылар яңынан-яңы схемалар уйлап сығаралар көн һайын, аҙна һайын тигәндәй. Һеҙ шылтыратаһығыҙ, һеҙ шылтыратып Уларҙы әҙер булып торалар. Юҡ, бәйләнешкә инә алмайһығыҙ. Уларҙың телефондарын да нисектер блокка ҡуялар шул ваҡытта. Шуға һеҙ шундай нисектер үҙ күңелегеҙ менән ебәрәһегеҙ бит инде. Был беренсе. Икенсеһе ҡурҡыу тойғоһо. Һеҙгә карталарығыҙҙы блоклайҙар, банк карталарығыҙҙы заблокировать итә тип әйтәләр бит инде. Яки полициянан шылтыраталар. Ниндәйҙер һеҙҙең счеттан ҡайҙалыр кәрәкмәгән ергә аҡса ебәрҙеләр, һеҙҙе менә хәҙер Ҡурҡытыуға баҫым яһайҙар. Судҡа бирәбеҙме, шулаймы, прокуратураға тип ҡурҡыталар. Һәм бына шул психологик яҡтан ҡурҡыу тойғоһона баҫым яһайҙар. Бизнес аҙналығы сектәрендә үткәрелгән сараларҙың һуңғы көнөндә ниндәй тема яҡтыртыласаҡ? Һуңғы көндә инвестициялар һәм халыҡ-ара мөнәсәбәттәргә баҫым яһаласаҡ инде. Һорауҙарға, шул халыҡ-ара мөнәсәбәттәргә арналған әңгәмәләр буласаҡ, килешеүҙәр төҙөләсәк. Мәҫәлән, бына хатта Африканан да беҙгә киләләр бит инде. Шәхсән отдельная сессия була. Башҡортостан менән таныштырабыҙ, беҙҙең Рәсәй менән таныштырабыҙ һәм улар менән торговые отношения булдырырға. Иҡтисади бәйләнештәрҙе нығытыу буйынса. Иҡтисади бәйләнештәрҙе булдырыу һәм нығытыу буйынса эштәр алып барыласаҡ. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Студиябыҙ ҡунағы Өфө фән һәм технологиялар университеты доценты, иҡтисад фәндәре кандидаты, стратегик эшләнмәләр үҙәгенең бүлек етәксеһе Розалия Шәрифуллина менән әңгәмәләштек. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.